Peki Yahudi gücü, siyasal Siyonizm, Yahudi nazizmi buna karşı Müslümanlar ne yapacaklar? Elleri kolları bağlı olarak oturacaklar mı? Hayır, asla ve kata. Değerli kardeşlerim, Soğuk Savaş'ın sona erdiği 1990 yılından sonra Siyonizmin emrindeki Amerika ve Başkanı POTUS George Walker Bush tarafından Haçlı seferleri başlatılarak Irak, arkasından 2001'de Afganistan işgal edildi. Fakat bu işgaller hem maddi hem de askeri kayıplara neden olduğu için Batı kamuoyunda itirazlara neden olmuştur. Ünlü teorisyen Graham Fuller, ki bu şahıs American Rand Corporation düşünce kuruluşunun daimi politik danışmanıdır. ABD Merkezi Haber Alma Teşkilatı'nın da Milli Haber Alma Konseyi eski başkan yardımcısıdır. Onun tarafından ileri sürülen medeniyet içi çatışma teziyle İslam dünyasındaki iki fay hattı olan milliyetçilik ve mezhepçilik üzerinden hayata geçirilmiştir. Bizzat Batı'nın kurup finanse ettiği terör örgütleri İslam coğrafyasında yeni işgal vasıtaları olarak kullanılmıştır. 2011'de Batı'nın Arap Baharı, bizimse Arap Çilesi dediğimiz olayların başlaması sonucunda Kuzey Afrika çalkantıya girmiş, Batı'ya karşı en sert tavrı sergileyen Libya ve Kaddafi'ye ağır bir bedel ödetilmiştir. Libya işgale uğramış, Kaddafi linç edilmiştir. Suriye ise iç savaşa sürüklenmiştir. Ülkemizdeki senaryo ise 15 Temmuz'da asil milletimiz ve güçlü siyasi irade tarafından bertaraf edilmiştir. Bu etirede Batı İslam dünyasına imparatorluklarla saldırırken İslam ülkeleri Irak, Libya, Suriye, Afganistan örneğinde olduğu gibi münferit savunma yapmışlar. Ağır mağlubiyetlerle sonuçlanan işgaller ve parçalanmalar yaşamıştır. Kaynaklarımız ırkçı emperyalizm tarafından sömürülmektedir. Dolayısıyla İslam dünyası sahip olduğu jeopolitik değer, yeraltı ve yerüstü kaynaklar bakımından hasta Batı'nın açık tehdidi altındadır. Batı'nın medeniyetler çatışması üzerinden başlattığı, medeniyet içi çatışma ile ikame ve idame ettirdiği işgalleri durdurmanın bir tek yolu vardır. O da İslam dünyasının bir medeniyet içi ittifakı kurup idame ettirmesidir. Yaşananlar bir tesadüf değildir. Planlıdır. Yüzyıllardan beridir. Adım adım elde edilmiş bir sonuçtur. Bugün yaşananlar hiç kuşkusuz dünyayı bir Yahudi hapishanesine çeviren Yahudi nazizmi, siyasal Siyonizm, jeopolitik felsefesinin bir sonucudur. Bu zulüm düzeniyle mücadele etmek bütün Müslümanların vazifesidir. İslam Birliği fikrinin temeli, İslam'ın temel faraziyelerinden olan Müslümanlar ancak kardeştir emridir. İslam'ın önerdiği toplum modeli ümmet olmaktır. Emperyalizmin tuzaklarından ve sömüründen kurtuluş reçetesidir. Küresel sistemin, ırkçı emperyalizmin ve G7'lerin karşısına adil, herkesin müreffeh olduğu bir dünya nizamının konmasıdır. İslam Birliği fikri, İslam dünyasının Batılılar karşısına düştüğü zafiyet, acziyet ve aşağılık kompleksinden kurtuluş ve diriliş yolunun arayışıdır. Bu itibarla İslam Birliği veya diğer ifadeyle İttihat-ı İslam teklifi bir yönüyle mevcut düzene bir alternatif, diğer yönüyle de tepkiseldir. Batı karşısında Müslümanların durumlarını düzeltmeyi, ıslahı gaye edilmektir. Bu dakika gerçekleştirilmelidir. Bu amaçla aslan olarak 2017'den bu yana 7 tane kongre, bu yılda Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki krizleri konu alan bir kongre gerçekleştiriyoruz. ASSAM'ın Orta Doğu, Kuzey Afrika'daki sorunların çözümü için önerisi bu bölgede iki federasyon yapılanmasına gidilmesidir. Emperyalizmle mücadelenin tek yolu budur. Kurucu Genel Başkanımız merhum Adnan Tanrıverdi Paşa'mızın 2009 yılında ifade ettiği Filistin halkı İslam'ın Gazze'deki ordusu olduğunu ispat etmiştir.
Milleti Müslüman olan devletler ya Filistin'i kendi silahlı kuvvetleriyle korumalıdırlar ya da Filistin için İsrail ile baş edebilecek modern bir silahlı kuvvetler oluşturulmalıdır. Sözü hayata geçirilmiş olsaydı şayet bugün Gazze bir mezarlık haline gelmezdi. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da Siyonistler ve onların destekçileri tarafından yakılan ateşin ana gayesi Büyük İsrail hezeyanıdır. Buna karşı alınacak önlem ise Orta Doğu ODBİF ve Kuzey Afrika KABİF ülkeleri milli sınırları değişmeden siyasi, askeri, iktisadi, savunma sanayi, dış politika alanlarında ASSAM'ın önerdiği Afrika mihveri İslam Birliği Konfederasyonu altında iki ayrı bölgesel federasyon kurmalarıdır. Eğer bu kurulursa Allah'ın izniyle Müslümanların birliği gerçekleşmiş olacak ve ırkçı emperyalizme karşı, siyasal Siyonizm, Yahudi nazizmine karşı Müslümanlar güçlenmiş olacaklardır. Bunun gerçekleşmesi ümidiyle ve duasıyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.